Missing someone, love with all your heart. Missing someone, love with heart. Estamos a punto de llegar a la cascada. Está hermoso, ya no puedo más. Pero está natural, está perfecto. And you did it right from the start. Missing someone is as normal. Missing someone and missing someone. He subido muchos escalones y estoy súper cansada. Sigue ahí. ¡Vamos a correr juntas! Juntas corriendo. I am sad and so low. I am sad and so low.